صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para alim ulama, para guru agama, tetuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, aparatur desa, para hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita selalu mengucapkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmatnya yang diberikan kepada kita, di antaranya nikmat iman dan Islam, dan disehatkan badan dan dipanjangkannya umur sehingga kita bisa berhadir dan berkumpul di tempat yang mulia ini dengan niat yang sama, memperingati haul salah satu auliaillah. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa kita ucapkan kepada baginda kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau selalu membimbing kita, selalu menyuruh kita agar kita mengamalkan ajarannya, agar kita mengikut sunnah-sunnahnya supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Nah, di sini insya Allah kita akan membaca manakib Tuan Syekh Muhammad Salman Al-Madani. Sebelumnya, ulun sedikit ada menyampaikan tentang tujuan kita membaca manakib. Jadi kita membaca manakib itu harus tahu jua kita tujuan kita. Karena arti manakib itu adalah kita menceritakan kebaikan-kebaikan orang nang sudah meninggal. Kebaikan-kebaikannya itu baik ada amalnya, ibadatnya, akhlaknya, sifatnya nang bagus-bagus. Nah, lalu kita ceritakan yang mana tujuan dari manakib tadi, mudah-mudahan nang hidup kan bisa meniru sedikit banyaknya daripada sifat-sifat nang kita baca tadi. Karena kita menyebut kebaikan orang nang sudah meninggal itu termasuk daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bunyinya, "Udzkuru mahasina mautakum." Artinya, sebutlah kebaikan-kebaikan orang yang sudah meninggal. Nah, jadi membaca manakib tadi tujuannya adalah menyebutkan kebaikan-kebaikan orang nang sudah mendahului kita. Jadi apa nang kita ambil dan manfaat-manfaatnya dari kita dangar manakib-manakib tadi. Jadi apabila kita membaca manakib ta, paling kada kita mencari nang mana nang kawa kita ambil dari manakib tadi. Baik amaliyahnya kah, cara inya menuntut ilmu kah, cara sifat-sifatnya kah, nang baik nang kawa kita contoh bagi nang hidup tadi. Nah, lawan pulang membaca manakib tadi tujuannya termasuk kita, ya tadi, dalam majelis ilmu. Kenapa? Karena di dalam manakib tadi kita dapat manfaat dari cerita sidin tadi, dapat ilmu kita. Oh, kaya ini kah sidin sekolah, jaka bahasa kita ada sekolah. Kaya ini kah sidin baamal, Oh, kaya ini kah nasihat sidin. Artinya dari seputar manakib nang kita baca itu kita mendapat ilmu. Nah, lalu dengan ilmu nang kita dapat tadi, ayo begamatan jua kita napa? Maamalakan pulang ilmunya nang kita dapat dari manakib tadi. Karena apabila kita membaca manakib waliullah itu, Allah Ta'ala itu kadada istilahnya menjadikan walinya tu jahil, kadada. Pasti urang nang bailmu. Makanya apabila urang tah mandangar kata-kata wali itu, pasti urang tu bailmu tak. Soalnya Allah Ta'ala sorang manjalasakan dalam Quran nang dinamakan ayat wali. Ya, nang bunyinya tadi nang dibaca qari kita, "Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun." Jadi dipadahkan di dalam ayat wali tadi, sambatannya urang nyambat ayat wali gitu. Karena kisah wali pang. Bahwasanya wali itu ada. Pertama Allah kisahkan aulia Allah tadi, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka tidak ada takut melainkan hanya kepada Allah. Tidak ada mereka sedih masalah urusan apapun. Kadada. Nah, lalu Allah kisahkan pulang sifatnya, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Yang mana para wali Allah itu nang beriman kepada Allah dan bertakwa. Beriman bertakwa ini kada kawa digawi tanpa ilmu. Jadi urang handak bertakwa apabila kadada ilmunya kada mau jadi pahala. Nah, jadi jelas di dalam ayat ini, jadi urang nang wali Allah itu urang nang berilmu. Makanya kita alhamdulillah, insya Allah kena dalam manakib ini apa nang kita ambil manfaat, kayapa sidin balajar, kayapa akhlak sidin mulai lagi kananak. Nah, itu kena barangkali bisa kita napa meniru, mencontoh, ya kah, akhlak-akhlak para wali Allah tadi, ya mudahan mendapat jua kita keberkahannya, ya kah, kita. Nah, di sini insya Allah ulun bacakan manakibnya. Seadanya ulun kada tapi ahli jua, ya kah. Nang mana nang kita nyaman baca, nang kita terangkan, kita terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah wa khassasahu bi hamli asrarihi wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyah as-saniyah. Wa usalli wa usallim ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi suri. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bis sabilin nuri. Wa ba'du. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani. Beliau ini adalah khalifah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ujar sidin, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat bermula pada kutika dibaca manakib aulia Allah itu, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diitikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manakib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada kutika hari wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil, bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini. Nah, jadi jar sidin gara-gara urang bahari katuju mangumpulakan manakib paguruan-paguruan inya. Lalu sidin tertarik di situ, handak jua gin guru sidin apa dikisahakan. Makanya kada sedikitan guru-guru kita di kampung ni nah nang ikhlas melajari kita dahulu Iqra, siapa-siapa gurunya, alif-alifan gurunya, keikhlasan sidin. Itu handaknya kita kuya jua lawan kenanakan nang generasi supaya inya kawa jua mencontoh. Bahari jar urang nang melajari napa alif-alifan jua kan ngarannya. Nah, itu jar. Ada nang habis maghrib sidin duduk sampai jam 10. Kena Isya istirahatan sumbahyang Isya. Sampai jam 10. Kada dibari apa-apa oleh napa? Murid, dan sidin ikhlas rela malajari. Nah, urang-urang nang kaya itu tu perlu jua kita kisahkan lawan generasi kita. Artinya urang bahari mana sakit pulang, bakorban waktu pulang, kawa aja sidin malajari urang kampung agar tahu lawan Al-Quran, kawa mambaca Quran. Nah, ini ngarannya jar urang tu mengisahkan kisah sidin, ini ngarannya dikatakan kita membaca manakib. Manakib jua ini ngarannya. Jadi murid Syekh Saman tadi kan melihat urang banyak mengisahkan perguruannya masing-masing, handak jua mengisahkan guru inya. Kita pun ada jua beisi guru kita. Barang kita kisahkan lawan kakawanan, maingat kenangan-kenangan sidin dahulu, kebaikan-kebaikan sidin dahulu di kampung, kita kisahkan. Barangkali ada generasi nang tertarik handak menuruti akhlak-akhlak sidin nang dahulu. Nah, kaya itu jar di antara napa, baca manakib tah. Serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku. Nah, ini karamat kada apa-apa dikisahkan. Cuma kalau kita mengisahkan karamat ini, kita lihat padangnya jua dulu. Lihat urangnya jua dulu. Kalau pina kita kisahakan karamat ni di hadapan urang nang kada katuju mendangar, harau jadi fitnah. Nah, ini kita harus tahu jua, jangan kasakit kita aja mengisahkan karamat. Ini di mana padangnya? Karena kada berataan kita nang percaya lawan karamat. Apalagi nang karamatnya di luar akal, urang kada harapan percaya. Kecuali urang-urang nang dasar sepaham lawan sorang, kawa aja kita ngisahakan. Nah, jadi kita kadang mengisahkan karamat guru kita itu, kita lihati tempatnya. Soalnya apabila urang nang dikisahkan ni kada katuju, jangan-jangan guru kita disambatinya kena. Salah urang kah? Kada, salah sorang mangisahkan karamat lain pada napanya? Lain tempatnya. Nah, itu tah. Jadi kita lihati urang apa tadi nang katuju kita kisahkan karamat nih. Cuma karamat tadi kalau kita ketahui kan ini dasar satu pemberian dari Allah Ta'ala kepada hambanya nang wali tadi. Sakalipun tah kita kawa meniru, menggawi gawian sidin tadi, nah, belum tentu kita kawa dapat karamat kaya sidin. Tapi untung guru-guru kita menyusun manakib nang dikisahkan sidin, sifat sidin nang banyak, gawian sidin, amaliyah sidin. Nah, di situ nang kita kawa turuti. Karena karamat tadi kada kawa kita nuruti. Biar kita baamal kada harapan kawa kaitu. Nah, itu tah. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu an kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu. Nah, ini julun bagus banar jua kita di kampung. Di kampung kita ini. Apalagi kita nang di Martapura ini, wah, terkenal kan, padahkan urang kota ilmu. Cuma kita, amun kita urang Martapura kadada bisi generasi ilmu, rugi banar kita. Iih, artinya urang lain banyak banar sudah menuntut ilmu, menimba ilmu di kampung kita. Aliman buhannya bulik ke kampung. Nah, generasi kita akan datang pang. Adakah nang kita jua? Jangan urang aja maambil, mamutiki buahnya. Kita di kampung kadada. Aturannya nang iyanya kita nang teparak dulu mamutiki buahnya. Ya kalo talah, aturannya kita mamutiki nang iyanya. Jar urang tu nang teparak dulu. Nah, ini kita jaga jua di kampung kita. Makanya apabila ada julun generasi kita di kampung pina kecerdasan ada, anak siapakah, pintar pulang nih, kalau pang ada guru-guru nang melajari nih, melihat anak siapakah, itu kita dukung, kita bantu. Kalau perlu kita urang kampung betambahan manyakolahakan inya, mudahannya jadi urang baguna cagar kampung kita jua. Sakalipun lain keluarga kita tah, kada salahnya. Ini napa? Ini amaliyah nang digawi oleh kerajaan dahulu ketika melihat Datu Kalampayan mulai lagi halus. Kan kerajaan tu maitihi di kampung ni siapa kananak nang pina pintar. Lalu waktu itu tabalujur datu kita nang dilihat pemerintah tadi nang pina cerdas, bisa menulis macam-macam. Akhirnya napa jar? Ya nang disekolahakan. Padahal kada tapikir tah nang pemerintah tadi nih, nang kerajaan tadi, kalu pang ini kena napa? Apakah tujuannya kadada, nang penting handak menjadikan kananak ni urang nang beilmu dan berguna di kampung halamannya. Akhirnya napa ya, Datu Kalampayan ganal banar kalo pahala nang raja menyekolahkan tu, ganal banar pahalanya, biar sorang kada alim karena jasa sorang. Nah, kaya itu jua kananakan nang di kampung kita, apabila ada nang pintar, ayo kita pikirakan, kita penderakan lawan pambakal. Pambakal pulang kena bisa ja mausul lawan bupati. Ayo kena, kaya apa ini urang ni nah pintar, ada bakat. Jadi kita siapakah, anak siapakah? Nah, ini kita untuk mempertahankan generasi kita supaya kampung kita ini ada terus orang nang beilmu agama. Nah, kaya itu tah. Dan cinta kepada orang yang alim dan orang yang soleh. Lagi pula segala orang-orang fakir dan miskin, dan berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sidin berkhidmat itu bahasa kita tuh seseman ini nih. Gawian sini tuh khidmat tuh yang membantu. Khidmat ini biasanya uyuh gawian, nang ngaran khidmat jurang kada mau nyaman. Jadi apabila ada orang ziarah tah ke kubur Nabi, sidin tah maapaiakan ke orang, menolongi orang-orang nih. Jaka bahasa kita sandalnya kah disusunakan. Apa nang memudahkan orang nang ziarah ke kubur Nabi itu dibantui. Itu ngarannya khidmat. Ini nang ngarannya jar Nabi sayyidul qaumi khadimuhum tuh yang itu orangnya. Jadi orang nang bujur-bujur nang pemimpin tuh orang nang paling berkhidmat. Nah, jadi berkhidmat ini dasar bujur datang dari Nabi, memadahkan, dan Nabi sendiri mempraktekkan khidmat itu. Lalu para wali mencontoh, bah ketika kita lihat, ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu sidin dudukan lawan sahabat, sakalinya dibari urang kambing. Apa sahabat nang lain babagi tugas. Ujar sahabat nang lain, ulun ya Rasulullah nang manyumbalihnya. Ujar saikung, ulun nang manyiangnya. Ujar saikung, ulun nang mamasaknya. Alhasil berataan babagi tugas. Tatinggal lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, aku ai kena nang mancari kayunya. Nah, kalau kita lihat, kita pikirakan, tugas nang diambil Nabi pinanya paling ngalih. Mencari kayu itu sama tahu ja di Arab, kada wadah kita. Wadah kita tuh satumat aja tuh lantai tawing kita cabut sebuting dapat kayu. Banyak banar di wadah kita, nyaman banar. Di Arab mencari kayu kada bujur-bujur bejauh bejalan. Nah, lalu sahabat ini kada nyaman mendangar Nabi menggawi nang paling ngalih. Akhirnya ujar sahabat, kada usah ya Rasulullah, cukup kami aja sudah nang menggawi. Apa jawaban Nabi? Ujar Nabi, Tuhan itu kada katuju melihat orang begawian sorong beranai. Artinya orang berataan begawi sorong napa? Beranai itu Tuhan kada katuju kita. Artinya berbeda pada orang, apabila orang begawian umpat jua begawi. Nah, akhlak Nabi ini sallallahu alaihi wasallam, akhlak Nabi ini, inilah nang dicontoh para wali-wali itu berkhidmat. Berkhidmat luar biasa sampai ulun mendangar ada di antaranya, di antara salah satu kiai itu pian gawiannya memasakakan santri, sidin nang betangah malaman apa, kada nang menyuruh orang kada, cagar memberi makani santri-santri sidin. Padahal kawa aja handak apa menyuruh orang kawa, cuma sidin nang handak berkhidmat. Nah, ini handaknya ini nang kita contoh, berkhidmat menulungi sekawa kita. Ya, jaka kada kawa banyak sedikit sorang berkhidmat membantu menulungi. Inilah akhlak para wali. Jangan kita itu di kampung, masyarakat kita, kita aja nang menyuruh orang. Nah, tunjuk tuh anu, tuh anu. Urang belum jadi wali lagi. Ih, suruh banar. Ih, handak ini aja napa menyuruh. Orang nang iyanya sorang. Sama-sama aja. Ya kah? Itu tah. Jadi akhlak wali itu kan sebenarnya untuk dicontoh, ditiru. Dan tabiatnya radhiyallahu an itu pada ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya. Lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapa. Nah, ini kuncinya jua. Ada harapan. Kada muliakan kuitan handak jadi wali, ada harapan. Guru siapa aja didatangakan malajari anak, mun urangnya tah kada bakti lawan kuitan, kada harapan kawa. Aja guru siapakah didatangakan, suruh membimbing nang kada bakti lawan kuitan, kada kawa. Kuitan kuncinya dulu. Kuitan kuncinya dulu. Nah, dan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mencontohkan lawan kita. Makanya julun Nabi itu pernah ditakuni oleh salah satu sahabat handak tulak berjihad perang. Lalu salah satu sahabat ni umpat jua perang. Ujar Nabi, kaya apa ikam tulak tu uma abah ikam? Manangis, ya Rasulullah, ih kada usah di sini, bisa kuitan aja situ. Han, padahal kan perang ni suruhan Nabi jua nih. Cuma melihat kuitan manangis tadi, Nabi suruh jangan umpat jihad dulu. Artinya Kuitan diutamakan dulu. Padahal jauh Nabi lawan kuitan, kada sebanding mulia Nabi jauh. Cuma Nabi tu malajari kuitan jangan ditinggalakan. Kuitan diutamakan. Nah, ini kadang sapalih kuitan kada tapi diherani lagi. Bahimat ke wadah guru pulan, Habib pulan. Kuitan garing apa segalanya, kuitan minta bantuan segalanya kada pernah diperhatikan. Nah, ini tepaling. Tepaling urang nang bakaramat hidup-hidup tu kada disia-siakannya, kada harapan mau dapat berkah pang. Nah, itu. Dan lagi pula ia mengekalkan musyahadatul wujud. Musyahadatul wujud mulai lagi kananak, jadi biasakan sidin. Musyahadatul wujud tu bahasa kita tu mirip kaya amalan sifat wujud. Di kitab Habib Usman Betawi sifat 20. Kan musyahadatul wujud tu kan kita melihat amalan sifat wujud tu kalau lah kita disuruh jar, maka wajib bagi mukmin muktakid bahwa ia ingat kepada Allah Ta'ala pada setiap yang maujud adanya. Arti yang maujud tu napa nang ada ni menjadikan kita ingat lawan Allah. Nah, itu mulai lagi kananak sudah paham urang. Apa nang dilihatnya tu nah tanda napa adanya Allah. Tu mulai lagi kananak dilatih kaya itu. Dan muraqabah. Muraqabah ni ini luar biasa jua apabila kita kawa lagi kananak atau menyuruh anak-anak kita muraqabah ni ya, hatinya tu nah merasa selalu diawasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamana aja rasa dilihati Allah Ta'ala. Nah, ini nang ngarannya muraqabah. Makanya ada salah satu ulama mencintai muridnya, lalu nang lain pina kada nyaman bahiri, kenapa guru nang itu aja disayangi. Sampai ke telinga guru nang lain tadi kada, istilahnya kada apa yo, kada dibedakan lah. Seikung ni ja nang dilabihakan sidin. Nah, lalu sidin handak memberitahu lawan murid nang lain, kenapa aku jadi melebihakan urang ini, jar sidin. Lalu sidin unjuki burung seikung sorang, nah, sumbalihi, jar sidin, di tempat nang kada dilihat urang. Aja sidin. Nang tadi umpat jua nang disayangi sidin tadi. Masing-masing murid tadi menyembalihi burung-burung tadi, masing sumbalihi berataan. Ada nang pagat gurunya. Habis pagat gurunya. Habis berataan, tinggal nang seikung nang disayangi tadi ja membawa burungnya hidup. Nah, ajar dia guru, maka kusuruh sumbalih di tempat kada dilihati urang. Ujarnya ulun kada kawa, di mana aja ulun ada nang melihat. Nah, jar sidin, ini nang kusayangi. Inya kamana aja inya ingat Allah Ta'ala, dilihat Allah Ta'ala. Nah, jadi karena nang ini nah disayangi guru, lain mulai lagi halus sudah akhlaknya. Ada kita pulang puluh kada dilihat kuitan nang behimat mana berokok belajar aja kan. Halus-halus berokokan sudah. Ini besurusup di mana-mana kah? Akhirnya kada dilajari. Yang awak kada mau gana itu tak. Dan ia melawan akan hawa nafsu hingga daripada yang halal sekalipun. Han sidin nang halal sekalipun adalah halal tak? Han sidin kawa menahan. Kan kaya apa urang wali dasar bejaga, baapik banar jua pilihan jurang paungnya nih. Paungnya pilihan nang halal tak kawa menahan melawani. Dan tiadalah ia tidur pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua. Ini banyak aja wadah kita maamalakan ngini. Bilang berataan kada baguringan nih, amalan wali tetap amalakan ja berataan. Cuma nang digawi bener napa itu bener ya. Ih, nang gawian aja nang beda, amun amalannya mirip banar sudah lawan gawian. Kada mau guring biar emang kah, kada tidak melawan dapat tadi. Hah? Ih, kada guring malam aja kah? Han itu. Cuma kita gawiannya bener aja nang kada mau jadi wali, gawiannya lain. Amun anunya mirip aja sudah. Dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya jar ketika hendak tidur, keluh kesah aja. Sama aja lawan kita nih. Kita jangankan kada usah bebantalan gin guring di meja. Ya kah tuh di santri betuyuk guringan di hadapan guru, nah kada tahu lagi nya. Ya bubuhan wali itu pang nya. Kada usah bebantalan di meja gin kawanya guring. Ya kah? Kada tahu guru menerangkannya, kada tahu. Kitab diulah bantal. Apabila diberi bantal oleh orang tuanya, seakan-akan orang keluh kesah seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ratib sahur. Nah, ini kita bagus ja pang maamalakan, cuma jangan ratib sahur ini bedudi, bedudi dulu. Bangun subuh aja kita pasakan waktunya dulu. Kena mun sudah kawa kita menjaga bangun subuh pas waktunya, aja kena besungsung. Ratib sahur tu napakah dibaca istighfar sebelum subuh. Kita mempasakan jam subuhnya ni ja dulu nah belajar. Imbah nang itu ja lo, kena ratib sahur tu badudi. Kawakah kita subuh kada kasiangan. Kita latih tu. Nah, mulai kanak kita, kita bawai ka langgar, dibiasakan. Jadinya tabiasa jua bangun subuh. Makanya jar apabila kita nih sumbahyang subuh kaya ini banyaknya nah, pacangan mati Israel itu kada lawas lagi. Ai cagar bangkit urang Islam amun sudah nang kaya ini subuh banyaknya. Tapi amun subuh badua batiga tu ya lawas saja lagi merdeka ya kah. Nah, itu artinya pejuang subuh aja dulu kita nah. Ih, perjuangan nih subuh supaya kawa sumbahyang dulu nah tepat waktu tu ja dulu kita latihan. Kena mun sudah jadi bangun subuh kawa aja handak menambahi ratib sahur aja. Cuma jadiakan dulu waktu bangun subuh dulu. Manakala terbit matahari segala, maka bangkit ia sumbahyang sunat isyraq, ya kah, dua rakaat, dan apabila sampai seperempat hari, bangkitlah sumbahyang duha. Nah, ini. Ada kita nang bangkit seperempat ni ya hanya sumbahyang subuh. Itu pang kada nang sosok kada. Jangan-jangan bisa aja nang sampai ke sekolahan pian duduk ditakuni sumbahyang subuh sudah kajar balum tadahulu ke sekolahan. Kan itu lucu jua. Ih, manakib wali siapa kah nang diamalakannya tuh. Dan ia membanyakkan puasa sunat dan banyakkan riadah menjauhi daripada lezat hingga daripada yang halal sekalipun. Segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil sebelum baliknya. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makan makanan. Ia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tidak dimakan jahan. Dihandaki makanan kada, model kada temakan tu pang lah. Kenapa kata lah urang asik amalan lah. Ada kita kurang makanannya. Apalagi hari Minggu pengantinan di kampung tu, halus-halus ja awak 10 kali makan. Kada bekecukupan urang ya kah. Bujur jua kada apa jua nya, asal halal aja dulu ya kalo. Kita tu beisi anu sorang pang, dasar sorang. Makan tu kada tahu lagi ya. Mun kada sama karasnya parut lawan dahi kada ampih makan. Apabila capai dahi karas, parut sama sudah karas, nah nyampih makan. Ya ada bisi anu sorang, peraturan sorang ya kan. Syahdan adalah hal Tuan Syekh Muhammad Saman selalu dalam zikrullah siang dan malam. Suka beruzlah artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Masuk khalwat melazimkan ziarah ke Baqi, yakni tempat pekuburan segala istri Rasulullah sallam di dalam negeri Madinatir Rasul, hampir dengan masjidnya. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman, barang siapa mengata, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad, empat kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Nah, ini kalau kita lihat doa Syekh Saman ini, kadada sidin mendoakan diri seorang, kadada, mautamakan dulu kaya apa supaya umat Nabi Muhammad bagus. Ujar sidin, "Ya Allah, ampuni umat Nabi Muhammad," karena sidin melihat gawiannya kasihan, macam-macam nang tasalah, belum dapat petunjuk lagi, belum terbuka hatinya. Didoakan sidin, "Ya Allah, ampuni umat Nabi Muhammad," jar sidin. "Allahummarham, kasihani ya Allah umat Nabi Muhammad." Tahu sidin melihat gawian nang di masa sidin macam-macam. Nah, ini ngarannya kasih sayangnya para wali itu lawan manusia kaitunya. Kada mautamakan lagi lawan doanya sorang, kada. Nang penting umat Nabi Muhammad didoakan. Ai, kada salahnya kita mendoakan. Apabila kita berdoa tuh hendaknya doakan orang banyak dulu. Hanyar kuitan, hanyar kita. Artinya bukti kita peduli sesama Islam. So, ya kah, doakan dulu, ya kah, orang banyak doakan dulu. Ya. Siapa tahu kena kabul, terbuka hati umat Nabi Muhammad tadi. Iih, taubatnya berkat sorang mendoakan. Kita kada mengira-ngira jua, kada ingat jua kabul sekalinya. Nang penting didoakan. Ujar sidin, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap selesai salat subuh empat kali berturut-turut, tiada diselingi dengan perkataan dunia. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman, apa pilih ya? Kada garit kah? Sedang aja lah. Ulun ni kalau pina dingin banar ya nasi. Gair jua ulun kena. Oh, gaya sandal ulun nang ulun gair kalau hilang kena harang gair jua ulun. Kada begayaan. Ha, aman aja lah, aman aja lah. Inggih, inggih. Ayo kita sambil kita baca nah. Ujar sidin, lazimi oleh kamu hai segala muridku sembahyang lima waktu berjamaah. Nah, maginnya ini berjamaah pulang belajar. Ini penting banar jua kita sembahyang berjamaah. Ayo kita biasakan, kada kawa lima waktu sembahyang berjamaah, sawaktu dulu nang mana nang nyaman. Kena rasa lapang hati, tambahi sampai terbiasa kena sembahyang berjamaah. Ini dasar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam cagar kita barataan. Ih, ada jua sebagian urang ni memaham tu jar. Muhammadiyah tu jar rajin banar sembahyang berjamaahnya. Kadanya Muhammadiyah apa? Nah, itu ampun kita barataan sembahyang berjamaah tu. Ah, ini kadang lucu jua kita melihat. Ih, dikira ampun buah Muhammadiyah aja kalau nang rajin sembahyang berjamaah tu ini kita. Kita barataan sama itu sunnah Nabi ngitu. Dan sumbahyang Jumat di sidin. Nah, ini kasihan saudara kita seagama seimannya, kasihan kada tapi peduli lagi sumbahyang Jumatnya, kasihan. Kenapakah? Ada nang urang sumbahyangannya maunjun. Nah, ini kadang dasar kada ada nang, bukannya apa-apa maksudnya tu nah, kenapa jadi kada sawat napa? Kada terpeduli masalah napa? Sumbahyang Jumat. Ini untuk berataan ini wajib pang. Kada apa-apa handak sumbahyang Jumat salajur napa? Salajur maunjun kada apa-apa, cuma anu jurang tu dasar bujur nang ada masjid di situ tu nah, ya kah? Supaya kita perhatikan jua sedikit sumbahyang Jumat ni, ya kalo lah. Membanyakan akan zikrullah ghuduwan wa asyiyan, pagi hari bebacaan, sore hari kita mengingat Allah, qiyaman berdiri, wa qu'udan waktu duduk, wa ala junubikum, dan ya kah waktu berbaring. Jadi urang wali itu menasihati muridnya agar kita bebacaan, ya kah? Waktu duduk kita sebut nama Allah, napa doa nang dilajari Nabi, ya kah? Handak guring, napa nang didoakan, nang dilajari Nabi, babaring, intinya itu maksudnya meamalkan doa-doa nang datang dari Nabi. Dan membanyakkan napa jar, musyahadah wahdatil af'al, wahdati sifat, wahdati zat, dan muraqabah. Membanyakkan akan baca Quran, salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, membanyakkan istighfar. Nah, ini sedikit ulun mengisahkan membaca salawat. Kada penting banar banyak, baca istighfar kada penting banar jua banyak. Nabi itu jar baca istighfar antara 70 kali atau 100. Cuma bunyinya lain macam kita. Ada kita apabila membaca istighfar tu kadada lagi istighfarnya. Astaghfir, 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 astaghfir. Nah, kita tu kada penting urang baca istighfar tu kita astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, dan hati kita yakin kita ni banyak dosa, supaya jurang tu terasa istighfar tu bujur-bujur kita berdosa. Cuma ngaran kita kalanjuan, salawat gin kada jelas lagi, kada bebuku ruas lagi. Sallallahu, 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 sallallahu. Sorang 1000 sehari salawat jar. Nah, apa bunyinya nang itu tu? Urang kan jelas-jelas baca salawat biar 10 tapi jelas. Han itu tak perlu kita sama membaca la ilaha illallah talah. Amun kita cagar sorongan tak bagus aja pang santai. Nang ngaran urang banyak ni kadang ya kalau bisa aja laju. Cuma nang loconya baca la ilaha illallah kalajuan, bunyinya kadangaran mulai jauh kada la ilaha illallah lagi. Bunyinya hiih lay, hiih lay, hiih lay jar. Maka nang dibaca la ilaha illallah tadi. Gara-gara kalajuan. Kalajuan lalu, wah, napa jurang tu pina hiih lay, hiih lay bunyi jurang. Sakali dangarakan la ilaha illallah jar. Kalajuan. Aneh itu bisa, itu pang lalu kada tapi ada manfaatnya lagi bacaan kalajuan kita. Iya. Kan itu. Dan menulungi hamba Allah pada mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia atau kesusahan akhirat, karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas dalam hati dan menambahi kekuatan mengerjakan segala ibadah, keyakinan serta keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jar sidin, sugianya kamu membanyakkan suhbatul fuqara wal masakin, bersama-sama dengan mereka. Nah, karena itu demikian menambahi zuhud, yakni benci akan pekerjaan dunia dan pusaka, ya kan, memberi pusaka akan sifat qanaah. Ujar sidin pulang, bukannya yang nama guru itu mengerasi muridnya. Nah, ini saya kita nang guru. Guru tu kada nang bakakarasan pang lawan murid, pabila murid pangarasan hambat, kadada rasuk nih, lain caranya. Urang karas dikarasi kada mau terdapat. Urang pabila murid pangarasan gendeng duduk bawa ke warung. Penderi napa gerang tu ngapa. Ini nang kaya ini nang mau hati murid lembut. Tukarakan napa kah dulu. Artinya amun kita karasi inya, inya karas jua. Mana ngaran membimbing? Ini bakakarasan ngarannya. Jadi gara-gara nang akhlak guru lemah lembut ni nang membimbing guru. Nang asalnya pangarasan luar biasa lawan murid, lawan guru, dipadahi kada maasi. Tapi guru tatawa aja melihat murid nang kaya ini. Sidin layani dengan lemah lembut. Halo nang paling sayang lawan paguruan nang ini sakalinya urangnya. Nang hati karas tadi, nang asal pina pengarasan, tapi guru bisa napa? Membimbing. Artinya para wali itunya membimbing murid, makanya ada ngarannya Syekh Murabbi jurang. Itu murabbi itu sidin membaca keadaan murid tuh nah. Nah, ini pina karas urangnya, kaini rasukannya. Ada kita nih pina pengarasan, ambil kayu catukakan. Lalu ya kadada hasilnya, kadada anu manfaatnya kadada. Jar sidin kada kaya itu ngaran murid, jar sidin kada mengarasi. Ya kah? Mengarasi muridnya mengerjakan ibadah, tetapi adalah yang nama guru itu menaikkan muridnya dari satu martabat kepada martabat yang lain. Artinya daripada kasih kepada dunia, kepada bencinya, dan daripada jahilnya kepada mengetahuinya, dan daripada tamaknya kepada kanaahnya, kepada cukupnya, dan segan mengerjakan ibadah kepada rajinnya, kuatnya. Nah, itu tah berkat guru tadi, berajin asalnya murid tadi. Kaya itu tah. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu, sedikit lagi nah, minta maaf ulun nah, kepanjangan panjang lebar nah. Yang dikhabarkan oleh Syekh Muhammad Saleh Asyab Al-Madani, ketika aku di Mekah Musyarrafah, perempuanku hendak beranak dengan sangat susahnya. Hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis ikhtiarku, aku baca Fatihah dan hadiahkan kepada Tuan Syekh Muhammad Saman hingga sampai kepada waj'al lana min kulli dhiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungan, tiba-tiba aku lihat Tuan Syekh Muhammad Saman hadir di hadapanku, berkata kepadaku, "Ulangi-ulangilah beberapa kali." Maka aku ulangi bacaan itu dan beranaklah perempuanku dengan mudah berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Saman. Maka inilah karamat Tuan Syekh Muhammad Saman ketika hidupnya. Jikalau hendak mengetahui karamat Tuan Syekh Muhammad Saman setelah wafatnya itu, semua tersebut di dalam kitab Manaqib Kubra. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman itu, jikalau kita ada hajat, kita hajat dunia ataupun hajat akhirat mendapat kesusahan, maka pertama jar sidin tawajuh hati kita kepada Allah. Pertama kita minta dulu lawan Allah Ta'ala. Serta kita baca tawassulnya, maka dengan berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Saman jadi mudahlah serta segera dan mujarab. Ini satu faidah jar sidin. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Muhammad Saman pada tiap tahun sekali, serta bersama orang banyak dan membaca Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahala kepada Tuan Syekh Muhammad Saman, apalagi jikalau dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal dan Allah akan menyampaikan segala hajatnya, hajat dunia dan hajat akhirah. Wallahu a'lam.